Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Moge Rohingyare genocide goríbolla hoñttolóti plan program gorér hoddé yián, tará history hísafe, tameng hísafe, tarik hísafe tará lekíyore nizor koumore uskai di. Buijjó né? Tará Rohingyare genocide goijjé dé ar gorédde ín hone Moge, Moge. Oinno koume no, Moge, Moge, hás gorí. Tóile ziyán añí Facebookor link diyé bái, yiánor maze ki lekí dé hoi faro na? Uottú Gaunzing hoó dé headline or maze lekí dé, 1942 Me macor 13 tarik, 1942 Me macor 13 tarikor din Bangali ókkole Rekkain hoó dé Mog ókkolore genocide goijjé dé Mogor hala din. Ziyánore duniyaiye de asé zaniyore no zane fán gorí yom som gorér. Headline or hotá yián abbar hoór, 1942 Me macor 13 tarik Mog ókkolore Bangali ókkole genocide goijjé dé hala din, Mogor hala din. Ziyánore duniyai wala ókkolore, duniyai wala ókkole zaniyore no zane fán gorí yom som gorér. Nisottu ki lekí dé hoi faro na, mor bái? Miyebungottú cúru gorí, ziyán Mog kaçahaçi hoiyóre nam di añára Rohingya ókkole háleke haitté dé Rohingya ókkolore. Rohingya ókkolore haçiyóre fúrai félai baade Aikkafor maze aái bóle, Aikkafor dhañi dhoóñr ókkole yíanoré de asé pecín gorí dil. Íne baitté gorí hoóidde. Ére bicí lamba lekí. Ziyánore saf saf gorí lehá foitté yíanoré baitté gorí moktosor maze lekí. Asól hotá óilde foóila cúrur maze yían. Miyebungottú cúru gorí ére de asé, ítara haçi Aikkafor foijjonto ín saf gorí Rohingyar fúrai félaiyé. Afogor dhála dhála hoó dé ín maze Rohingyar moralla ére de asé. Rohingyar louwor de asé sóra boinnil. Murubbi ókkolor hoó mozin añára fúnni dé, e mozin hoilé hoité gilé. Yíanoré ebbere mamuli sagori lekí. Hoó dé 1942 or maze Me macot 13 tarikor din Mog ókkolore, Bangali ókkolore de asé haitté dé genocide goijjé dé hala din, ziyánore duniyai zaniyore no zane fán gorí yom som gorér. Miyebungottú hottú cúru gorí, yían hoó dé, Aikkafor maze aiyóre, Aikkafor maze aiyóre de asé, dhañi dhoóñr ókkole de asé, siyasotdar ókkole de asé, yíanoré milai di félail. Yar baade Bútidong de Maundor maze hoó dé Bangali ókkol bicí bák, Bangali ókkol tará ére bicí táke hísafe. Hoó dé tará hoó dé bordac no goré. Tará hoó dé Mog ókkolor fara ókkolor uore hámla goijjé. Mog ókkolor fara ókkolor maze hámla goríyore bicí bicí Mogor fara ókkol furai di félaiyé, bicí bicí Mog ókkol furai di félaiyé, hás gorí Bútidongor maze Mog ókkolore bicí bicí Mog ókkol haçi félaiyé. De hone e Bangali ókkole Maundor Bútidongor maze. Yar baade hoó dé Mogor fara, Mogor fara ókkol 190 hoón fara bóle listir maze tará tuwai no fa. Fara hín mithai félaiyé dé. Hone Bangali ókkole 99 fara tará listi gorí faiyé. Fara hínor ére namó diyé. Fara hínor maze hodún hodún manúic accíl dé híno héçe lekké. Zará fori zano sai faribá. 99 fara furai di félaiyé dé tará listi faiyé, ek farar maze hodún hodún gór accíl. Hín de asé héçe lekké. Aró 100 hotówan fara ére listi adot añáttu fora giyé goi. 100 hotówan fara bóle tará tuwai no fa, yían listir maze tuli no fare. Ziín saf gorí mithai félaiyé, e Bangali ókkole héen hoiyóre lekké dé. Tóile mor báiyain, ére nicottú, ebbe nicottú zaiyóre ziyán fothó diyé, hín bekkún misá dé yían hínor zoriya sobut óiye. Ebbe nicottú ziyán fothó diyé, fothó yían hoçé ar hoi faro né? 1971 Ingrazi Pakistanottú Bangali ókkole Bangladecóre azad goríbolla bóliyore, sádin goríbolla tará maramari goijjé dé, larái goijjé dé, héçe Bangali ókkole maramari goijjé dé Bangali ókkolor fothó. Bangali báiyaindor fothó, aidi fothó, sáda fothó. 1971 Ingrazi Bangladec azad óibar cómot ze maramari goijjíl dé, hé Bangali ókkolor fothó hín aníyore éçe lagai diyé, éçe fit gorí diyé. Yíanoré ki hoó dé tará, uottú ki lekké dé? 1942 or maze Bangali ókkolore, Bangali ókkole Mog ókkolore haittíl dé hínor history. Emotto só báiyain. Fothó gán diyé dé Bangladecór 71 Ingrazir Bangladec sádin óibar cómot ze Bangali ókkole haitté dé maijjé dé hínor fothó. Tóile ebar buzó bazi ókkol. Mog íne. Hás gorí Moge, Moge, uite uite no, Borma Forma no. Bormare ítara boli mate enne dé. Moge Rohingya ókkolore genocide goríbolla hoóñtolóti ítarar plan program hoódde hín, zinis hín fori sailé onora buzí faribá, hín bilkul misá. Bilkúl zútha mutha. Fara hoódde híin diyan gór ekkán gór loi uddé tará fara hoi likké dé. Híin hondilla hoi fare né, añára buzí nongor hári manúic añára hoi fari. Añára Mogor bútore, Sammar bútore manúic. Ítarar fara alek. Añára tarálla ekkán distriktor maze táile yó Arkanor maze. Tarár fara tará táki, añára Rohingya ókkolor fara añára táki. Meiya zuiya no. Yián bekkúne zana de hotá. Maikká zikká no. Tarár fara loi tarár somaj loi tará alek. Rohingya ókkolor somaj loi Rohingya alek. Hoi faro. Añárar zaga zomin añárar dec moittí añára alek. Tarár zaga zomin tará loi tará alek. Mog ókkol, Changma ókkol, oinno oinno koum ókkol. Tóile tarár kissú zaga zomin de asé, hokkani zomin Rohingyar farar maze táke, héndilla bout farar maze asé, héndilla añárar farar dháke asé de, accíl de asé. Te fara hín borsator mosot maze taráttu fara hín duri buliyóre, al gori no faribo, al gori bolla hoiyóre, diyan gór ekkán gór de asé, Rohingyar farar dháke añí tará gór bacá mari, gór bandi, ó zetodin maze sat goijjá no, al goijjá no, etodin maze tará bacá mari, hoó diyóre al goijjé de mot, mesal héndilla uddúa. Toi íinore tará fara hoi likké de. Háli ki fara no ya. E diyan tinna gór ína. Ódode sat goijjá óile, al goijjá óile tará zara, tará fara zara zagói. Íinore fara hoi likké de. Buijjó né? Hás gorí farar babote zin tará fara hoór, diyan tinnan gór loiyó fara hoór. Íinor babote eçé añárar murubbi Daktor Abdur Rahman sáb añárar guruf iyór maze asé. Íba to fusár gorí so. Íba ye histori beggín zane. Diyan ekkán gór loiyó ín tará farar buli hoór. Tará to maze 1942 haçahaçi cúru óiye, tará húd bohút dai goi de. Húd bohút dai goi de, hon ítara fara no ín. Híinore tará Rohingya furai félai hoi. Bangali ókkole tará haçi mari er gór furai di félai hoi. Eçé tará misá hañsá histori banai diba mé likké de. Te ín bekkún uskai diye de, ín bekkún misá. Tará misá hañsá banai, histori banai, tammain banai. Tará hoóñttu loiti Rohingyare genocide goríbolla, tará plan program goijjé hoó de, gorór hoó de yián báiyain, ó Rohingya ókkol, onora só. Yar baade yó, ehón onor hálot, ehón onor hálot, Arkanor zominor maze só báiyain, hás gorí añárar Busidongor hári maze, gura gura fuain, maiyafuain, 400, 400 mari félaiye de, bras gorí mari félaiye de. Morot fuain al gorí félaiye Mog bagi ókkole. 400 fuain mari félaiye, 400 gura gura fuain adde maiyafuain mari félaiye de, bazi ókkol, zena zulum gorí. Bras gorí mari di félaiye de, aijja háilar bútore funo hona hóbor lo. Bana híyan maze 400 de, oinno mikká 300 de, hodún yaikká yó. Héndilla hóbor no fai de beci, Mog bagi ókkole marer de. Ó báiyain, Rohingyare genocide goijjé hone, goráiye hone. Ar elzam dór hár uore. Elzam dór hár uore bazi ókkol. Elzam dór hár uore. Ar zin, Arzu namor uore, ó bazi ókkol, tuáñra zin Rohingya ókkol. Mog bagire sáñt dór, Mog bagiye zin Rohingyar fuain ókkol loi zar. Aró hodún hodún dibálla óibo, óttu list diyé. Kembottú bóle loi zar de. Tuáñra ín háre dór de. Hí Rohingyar fuain ínore hátiyar diyóre, tará military loi lorai gorai dór de né. Hín de Rohingya koumore marer de bazi ókkol, onora só na. Te onora ehóno zodi buzón maze no aiyó, onora ar hoóñtte buziba de bazi ókkol Rohingyare de furai félaibo Mog íne. Buijjó né? Ehón onora hálot só na tuáñra, gorónor bútore hálot no só né. Toi kembor maze yar age de onora zulum goríyore, Arzu namor uore onora zulum goríyore, baza diyó de ARSAre. Te ehón to hono ARSA nai. Ehón zin zulum gorór, kembottú fuain ókkol dóri dóri loi zaine Mog bagire besi felor. Iín ki ARSA gorór de né bazi ókkol? Ze Moge Arkanor maze genocide abbar cúru goijjé Rohingyare. Yar age goijjé de ín dór Moge, tammain sóna, histori sóna. Tuáñra misá tammain ín furi no sóne. Moge hoóñttu loiti plan program baniyóre Rohingyare genocide goríbolla tará plan loi de bazi ókkol, aijjó kon no buzó, Rohingya furai zar ki zone ki furai, baki ki asé ar? Baki asé ki bazi ókkol? Ó Arzu gorór de murubbi ókkol, ó gura gura fuain ókkol, bazi ókkol, tará obus fuain hodinore, onora murubbi ókkole itarare fisottu guide gorí onora ki gorá for bazi ókkol? Kissú tiañ foicálla buli tuáñra ki gorór de? Koumore sak gorí furai no félaibo né? Furai félar de no ni? Añárar Rohingya koumore genocide goijjé hoiyóre Min Aung Hlaing olla insaf diyóre ICJ court or maze. Hále ki Min Aung Hlaing ore goráiye de hone? Moge. Zin genocide ar kolinde basi giyói. Daktor Ei Sengya, Daktor Ei Mongya, Uiratu, ar Mogor daidor ókkol Arkanor maze kursi bori de. Hín basi giyói asol mujrim hín, tuáñr gar dhake dhake dhuá bisi berar. Asol mujrim hín, zine abbar Rohingya koumore arebbar genocide gora cúru goijje, hín onone Rohingya koumore genocide goijje, 2016-17 maze bazi ókkol. Hín onone goijje de Mog íne. Case an tuli dide har uore Min Aung Hlaing or uore, añí yar age 100 bar hoiyi. Case an tuli dide Min Aung Hlaing or uore, military r uore. Military itara goráiye de. Military ye hono no gorá goijje na, military ye goijje, lekin itara goráiye de. Asol mujrim hín. Zine endilla hono laporwa hono ekkán dosára Rohingyare genocide gorá aijja foijjonto. Edda hoto ICC, ICJ maze tará Rohingya ókkolor genocide case solede hoiyo fare. Tar baade yó ítara dilor maze yián mane sinta bábna no gorer. Kiyólla genocide case maze bazai di faijje, Min Laingore bazai di faijje. Mogor uore ar ki solibo? Mogor uore ar ki hotte case óibo? Hone case goribo? Case or maze ítara bazai di félaiye Min Laingore military re. Lekin genocide aijja ítara, aijja gorer din kúla sáte, dil kúla goriyóre, añáráre hone ki goribo de? Añáráre hone ki goriye faribo? Genocide or case de ítara bazai di félaiye. En hoiyóre tará, en kúle am, tará genocide gorer de bazi ókkol. In internet nai de tola hoi no fare de, ó Rohingya ókkol dor forai mori zai táke, wallahi lazim. Kailla foru ziyan dase, buzon hari maze, eduggun maiyafuain, gurafuain dase mari félaiye bazi ókkol. Yar age goijjíl de in dase odode, odode Moge goijjé de bazi ókkol. Odode Moge goijjé de ade goráiye de. Onora hor golle ere hoi no fare ne, ó ARSOr murubbi ókkol, onora in ham gorór din onne. Aijjó ken buzí no faror de, ken óiye de, onorattu ki óiye de? Onorattu Rohingya loi ki ducmoni accíl de bazi ókkol? Mog kiyólla nila, tuáñrar endilla bái ói giyé bazi ókkol. Mogore guide gorér de, Mogore support gorér de, Mogore de asé Rohingyar fuain dóri dóri loi zaiyóre besi félaiye de, ó Rohingyar murubbi ókkol. Onora ki, onora musolman onora bazi ókkol, enken hotá, enken ki Rohingya loi ekporai fenno gure onoratti? Gura gura maiyafuain, gura gura fuain, in onorar fuain no ne bazi ókkol? Onorar mustakbal no ne in? Inore mariyóre, onora ki buzáito sodde, koumore ki goríla sodde? Ar Moge tuáñrare hók dibo hoódde né? Sónguri hoitán né? Sónguri hoile hopara no foribo. Mumkin lot faiba, honodin Moge hók no dibo. Ya kengori óite hoi fare né? Eçé leikké, borabor leikké. Tarár gór ziín furai diba lage hoór. Tarár don sompotti ziín furai diba lage hoór. Moge eçé leikké, yián moi leikké. Buijjó né? Tarár don sompotti ziín furai diba lage hoór. Tarár zaga zobin ziín hárai laiba lage hoór. Ehón Moge zibá cúru goijjé Arkanore tará Mogor dec banai baade. Uf, istori in nibiya, in anibiya. In anibiya. Ítara kanun banaibó. Ítara kanunor tole táki, onorattu manaiyó foribo. Ítara zendilla mane, bana onora endilla, Rohingya hone no manibo. Ítara zendilla yar agottú hoiyé, añára kanun banaiyum de, kanunor tole ítara kanun maniyóre, héçe accíl zade ítarare, hé decita hoi maniyum de. En hoiyé de tumi anenge. Ar oinno oinno Mog en hoódde. Lekin kanun banaibó de hondilla hoi fare né? Istori anaibó. Istori hoóde no mani hone kiyó no fariba. Lekin istori iba misá. Iba tarare háñsa banaibó, ítara háñsa banaibó. Tara misá ziba banaiye, iba háñsa banaibó. Rohingyar zaga zobin zin asé ya, eçé leikké de, mozin hoóidde. Iín age de hámaha óibo, har háyat, har mout, onora lot faiba. Iín age de hámaha goríbo de ítara. Mogor de tome banai faribo Arkanore, ítara kanun banaibó de, hé kanun mozin, tarár zaga zobin tuáñra hári loi diba, ó 1942 somoi, eçé leikké de ya. Tarár zaga zobin, tarár goru sól, tarár gór bari tuáñra zin fara ókkol furai diba laiyo, hín tará odode, kiccú sára, Rohingyattu hári laibo de. Rohingyattu diya foribo. Kiyólla iba kanun. Iba kanun. Kanun no mani no fariba, kanun mana foribo. Tará iba kanun banaibó de engori. Mogor zaga zobin zin hári laiba laiye, hín tarare wabes dila foribo, iya mana. Bazi ókkol buijjó né? Toi inor mosol honna? Iya arekbaró Rohingya koum itarar loi mukabela goittó né? Arekbaró genocide goittó né? Háibolla né? Sai hoó sai. Iya óiye de dur maze. Rohingyaye Rohingyar mosolare hal gori faredde okto maze. Tuáñttu Mog báir kiyólla sáñt diyóre de asé, arekbar Mogore kiyólla mozbut gori diya fore. Moge tuáñrare ki háir gori de bazi ókkol? Tarár gór, tarár e zaga zobin zin hári loi hoór, istori mer, tará istori hísabe lekí raikké. Zin hári loi hoór, in Rohingyattu hári laiba laibo. Kanun hísabe banaibo. Tuñí tarár kanun no mani no fariba, manai foribo. Kiyólla tuñí tarár fúañti miliyóre Arkanore Bormattu alok gori félai de tolla. Hotá buijjó, in age de lot faiba, ehón lot no faileyó, mori geleyó, ar hotá not gori raikkó, bazi ókkol. Moge zen yián háñtala fara buwai diye, Rohingyar zominor uore Rohingyar farar hári loiyóre, Rohingyar gór bari hári loiyóre, náñtala fara bani diye, uggúa foicá no de, héndilla. Age zaiyóre, Mogor dec banaile Arkanore, Rohingya ókkole eçé zendilla, Moge eçé istori maze zendilla leikké, tarár fara furai diba laiye, 99 wán fara, 100 hoto wán fara, tuwai no fa hoór. In bekkún Rohingyar zaga zobin tará hári laibo de. Rohingyar fara ókkol tuli di tarár fara buwai dibo de. Yián tará kanun hísabe goribo de. Héçe honikka honó Rohingya a uddá gori no faribi. Yián tarár kanun. Kiyólla tuáñra tarár fúañti sáñt di tará ki bekkún maniyóre tarár fúañti sáñt dódde tolla. Buijjó né bazi ókkol? Aijja Rohingyare genocide goijjé hoiyóre asé ICC, ICJ maze. Genocide case solodde eçé. Genocide or honokkán fáisala sára, honokkán fáisala fúna sára, fúa sára, onora in Mogore sáñt di, in ki goródde bazi ókkol, Moge arekbaró genocide gorá cúru goijjé. Dekó hoódde no ni, enken no buzódde bazi ókkol, añí ki háre buzaitam? E buzaite, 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 ehón motor ekta, yiáñtte Allah biccác goró, en añáttu matá de bála maite mone goró. Enken buzai no fari diya. Onora ducmoni hálle, añí dekí de onorattu hono military marodde no. Onorattu bana uggúa ducmon, iba honno hoibar na, dahái di, dahái di, clear hoi de, uggúa ducmon, ARSA ttu. Uggúa ducmon, iba honno hoibar na, ARSA. Rohingya Salvation Army, tuáñra ducmon íbare tabá goríbolla saódde. Háleke íbare tabá goríba zindigi to no faribá né? Yián honodin no óibo. Asé de Rohingya inore e Mogor diyore genocide goráibo de, yián óibo de ham. Buijjó né? Ar no hoiyum de bazi ókkol. Onorare Allah, onorare Allah hedayet gorouk. Wa jazakumullahu khair. Assalamu alaikum wa rahmatullah.